A hmaisa in thuanthu YouTube lam ih kan thlahmi tete in rak ngaisak ih thazaang in rak petu nan zate hnenah lungawi thu ka sim duh. Ih cuih sin, a cang thei a si le khan Facebook ah si maw, a remcannak nak ah share zawng tla in thazaang in rak pek bet ding khalah zaangfah ka lo dil duh. Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai ṭhen kuanak. Ih cuticun Kamhau, miralṭha, Mangkhai le Tibual khua ih micak le miralṭha an neihmi Than Ceu Lal cu namsau keng veve in an pahnih cun an lu laksak aw ding cun an pel aw khiau kho. Mi hrekkhat tla cun a zohhman an zoh ṭhiṭha ngam lo. Ih hi lai caan ah hin Mangkhai hin Than Ceu Lal hi a thinheng thei bik ih tuah a tum. Asinain Than Ceu Lal hin a pa ih thucah hi ziangtik hmanah a hngilh dah lo. Ral hmai ih a din caan ah siseh, milu la ding ih a ke a karsuah ihsi ih thawkin a thinlung hi a uk thei. Ih cu lawng va si loin mi in ziang tivek an ṭong a va si tla len an ṭongmi hna ai in an cangvai dan kha a thinlung ah a ret sawn ṭheu. Mangkhai cun tuihni ah hin na lu ka lo laksak ding ih cuticun kan khualal siseh, kei siseh, kan zatein kan khua ah kan kir sal ding. Ni ni khatkhat ahcun nan khua hi vutcam ah kan canter ṭheh sal ding, tiah a ti thul. Asinain Than Ceu Lal cun kam khat hman a sawn lo. Mangkhai cun ziangtin nam a hawi, a ke kehlam vorhlam ziangtin ke a kar. Mangkhai ih cangdan cu mit kha ṭhep loin fiang zetin a zoh. Sapi in a deh dingmi sa fiang zet ih a zoh ih ralring zet ih a um vekin Than Ceu Lal cu Hau Lian Thang ih tualsum rawn ahcun a ke a kar khiau kho. Vei le khat ah Mangkhai cun Than Ceu Lal ih hngawng cu sahtan vurvi tum in a rak zon ih a namtong cu a vei furfo. Asinain Than Ceu Lal cu a rak sir a rak her man. Ih hi caan ah hin nupinu hrekkhat le nunau hrekkhat tla cu an rak rak zukzi man. Asinain Than Ceu Lal hi an zum le an ruahban hnak ai in a zam a rak ṭha zet. Than Ceu Lal cun Mangkhai cangvai dan le umtu dan tete a zoh tikah mi lukhai tam a sinak cu Than Ceu Lal cun a hmuh hrelh hrimhrim lo. Ziangahtile a cangvai dan a zoh tikah mi menmen le ol-ai te ih thah theih ding minung a si lo zia khal Than Ceu Lal hin fiang zetin a thei. Asinain Than Ceu Lal khal hi, hi ni ah hin a neh lotu, a sungsawntu ih ṭan a tum hrimhrim lo. Anih khal cun theitawk a suah ih tikcu le caan kha zat ih a rak hmuh tonmi ral hmai ih a din caan ah ziangtin a cang thawk ding ti ih amahte thu a rak ruat suakmi tete pawl tla cu a vun khawnkhawm ih Than Ceu Lal khal cu thatho zet cun a um. A veihnihnak ah Mangkhai cun a rak zon sal lala ih asinain Than Ceu Lal cu sir a rak her man. Hi cuticun Mangkhai cun a caan len hnuai lam ihsin nam in a sat. A caan len sir a her ih a lu lamah a sat thul. A netnet ahcun Than Ceu Lal khal cu, Than Ceu Lal khal cu um men nawn loin a cang thei tawk in a nam cu rak vei ve. Ih hi lai caan ah hin Than Ceu Lal hin a hmaisa bik ah nam thawi hliam ngah a tum lo. Vei le khat ah Mangkhai cun khirpah in Than Ceu Lal cu nam thawn a rak sat. Asinain Than Ceu Lal cu hmailam ah a rak sot man ih hmailam ih a sot zawng ahcun Mangkhai ih kerek ahcun Than Ceu Lal cun nam in a sat ngah. Mangkhai cu lei a rung thleng ih a von din tum tikah a hrangah din hman a harsa zet thlang. Asinain pacang thinheng thih ngam lupu ih ral hmai ding tina fam cu Mangkhai cun na lo vekte cun a um. Ih cutikah Mangkhai cun a hei zon lala ih asinain Than Ceu Lal cu kun phah in, kun phah in Mangkhai ih pum zawn ahcun a namtong cu a rak vei ih Mangkhai ih pum cu a tlek huk hi. A ril a rong pawt ih cuih a ril pawt cu a kehlam kut cun a dom, a vorhlam kut cun namtong cu a keng ih cuticun Than Ceu Lal cu a zon bet. Asinain Than Ceu Lal cun nam a hriam zawng si lo, a pheng zawng in Mangkhai ih zaang ah cun na nawn in a rak vuaksak. Hi caan ah hin Mangkhai hi a rak zukzi thei. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cu cawl men nawn lo cun, sir her phah cun a namtong cun Mangkhai ih lu le taksa cu vei le khat ah a ṭhen vuarvi ko in a hngawng cu a sat tan cih. Hi caan ah hin an khuamipi pawl an mang a bang zet. Tlang Tin Thang, Mangkhai rori an khua tlangval Than Ceu Lal in cuti te ih a vun neh thei cu an lung a awi, an hawhaw durdo, hrekkhat tla cun kuai tla an rak tum ih hrekkhat in za an beng ih cuticun Tibual khua cu lungawinak in a khat. Asinain Kamhau lalpa le a khuami pawl cu an ninghang an riah a si zet. Leilam an bih ih ṭong khal an ṭong lo. Ih cutikah Hau Lian Thang cu a ra ding ih hmaiah a ra suah. Ka khua in hitivek ih mi ralṭha le mi sualthiam, Tlang Tin Thang, mi tin ṭih, nauhak an ṭah caan ah le thusim an lun lo caan hmanah Mangkhai in lo kai seh ti ih Mangkhai hmin kan rak sal ṭheu cu tuini ah Tibual khua ah hin a lu kan la ta riai. Hi thil cang suak thei ding ih a cangvaitu le ralhmai ih a dingtu Than Ceu Lal khal hi upat sunloihnak pek tlak ngaingai a si, tiah Than Ceu Lal cu a va pom. Mipi khal cun lungawi zet cun Than Ceu Lal cu an ra pan ve ih Than Ceu Lal cu an cawi ih an sep ih cuticun a caan len sang takah an khir ih cuticun tu le tu an cawi an sep thul ih cutivek cun Than Ceu Lal cu an lawm ngaingai. Tawkfang hnu cun Hau Lian Thang cun sal ih an kaihmi pawl cu hnget zet le ṭha zet ih ṭem hai dingah thu a pe. Ih cuvek thotho in an khualalpa khal cu an ṭem ih cuticun an sal pawl cu hmunkhat ah an khumkhawm. Hi caan ah hin ral neh a ra tlungtu pawl pacang hrekkhat tla cu an nupi in an rak hmuak. Cuvek thotho in fala hrekkhat khal in zuha thlum thaw ngaingai te tla cu zuha belte in an rak keng ih an tlangval tla an rak tulh. Ih cutivek thotho in nupi nu hrekkhat khal in an pasal ral neh ra tlung tla cu zuha thlum thaw ngaingai te thawn an rak hmuak ve. Mi hrekkhat in ṭhi tla an rak orhter ih cutivekin ral neh an rak lawm. Hi caan ah hin Than Ceu Lal in a thinlung thup tein a lungduh Mang Sin Thluai hi a mitmei rero. Tawkfang hnu cun Mang Sin Thluai khal cu sup a thei lo cun Than Ceu Lal lam cu a ra pan ih duh erte ih a tuahmi le duh erte le a mawi thei ding bik ih a rak thulsakmi ṭhi te tlu Mang Sin Thluai cun Than Ceu Lal cu a rak orhter ve. Hi caan ih mi hrekkhat Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai, Hau Lian Thang ih tualsum rawn ih cutivek ih an pahnih an von ding tlang le lungawi sopar te ih an von hnisiam si te, an pahnih an zoh awknak mitmeng ah duhdawt awknak, lainat awknak felfai zet ih a hmu theitu mi hrekkhat khal cu an rak um ve. Mi hrek cun Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai an von ding tlang cu kei aw hi an ti ngaingai, hrekkhat tla cun an rak zoh duahdo. Tlangval hrekkhat in le kon Than Ceu Lal rak thik tawknak khal cu an um thotho. Ih cutivek thotho in Mang Sin Thluai khal cu fala hrekkhat amah rak thiktu le rak met riamrotu khal cu an um ve thotho. Ziangahtile Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai hi Tibual khua ah hin mi rel vohvoh mi an si thok rero thlang. An mawi lai, an vang lai, an par lai fang te tikcu caan a si. Tawkfang a si hnu cun mi hrek tla cu inn lam an pan. Hrekkhat tla cu an kua aw thluh. Hrekkhat hliamhma na deuh pawl tla cu mi hrek tla in an zawn ih cuticun mai inn lam fingfing cu an pan. Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai khal cu cuticun an thlun a thla. Tawkfang an ṭhen awk zikte zawng ahcun Than Ceu Lal khal cun Mang Sin Thluai cu a ban ah a von kai ih a lam ah dimte ih a ceih hnu ahcun duhthawh zette cun a von pom hlenhli. Ih hi lai caan ah hin Mang Sin Thluai hin mi ih an rak hmuh ding le mi ih cuti khati an rel ding ti khal hi a phang nawn lo. Ziangahtile an duhdawt awknak hin hram hnget zetin a thlak zo ih cuih hram a thlakmi cu a hong ṭo suah ding le a ngaingai ih an pahnihte an kawm awk ding, an neih awk ding, an um awk ding caan hi an thinlungte an hngahhlap bik khal a si. Cuih ruangah ningzah timi khal hi an pahnih hin ṭul ciamco ah an ruat nawn lem lo. Tawkfang an pom awk hnu cun Mang Sin Thluai khal cun Than Ceu Lal cu a zoh ih, himdam te ih ralram ihsi a ra tlung lawng hman si loin an khua ah nehnak sunglawi zet co in Tlangtinthang, Kamhau, micak le miralṭha Mangkhai rori lu hman la thei a duhdawt zetmi Than Ceu Lal hnenah cun himdam tein a ra thleng hi ka lung a awi. Ih cu lawng hman va si loin nang ka hnenin na um ah hi cun ka hrangah thil dang zianghman a ṭul nawn lo. Cang thei sehla na hnen ih na kiang ih hahdam zet le thinnuam zet te ih ka um ding tikcu caan hi ra thleng lohli sehla aw, ti phah cun Than Ceu Lal ih awmbawr hlai ṭha zet ahcun a biangte cu a von ṭhum ih cuticun an pahnihte cun an pom aw hlen li ringring. Tawkfang hnu cun annih pahnih khal cu mai inn lam veve cu an pan ve. Mi hrekkhat lungawi zet ih an um lai caan ah mi hrekkhat cun an fapa a ra tlung ve lo. A luvun zungthum bengtia te lawng an rak tlunmi te tla cu an ṭah thul. Ih cuti vek thotho in mi hrekkhat cu an upa, a si lo le khon an naupa maw, mi in ral neh ih lungawi zet ih an um lai caan ah a tel ve lo ralram ih a va thi pawl cu an ngai in an thin natpi zet. Ih cuti vek cun caan an hmang. Zankhua a hung thim ciar co thlang maw ti cun Haulianthang ih innsung ahcun Haulianthang ih tlang upa pawl, an khua ih thu le hla a rel a ruahpi ṭheumi pawl tla cu an ra suak khawm thlang hai. Haulianthang cu a thinheng tla a rak dai rero thlang. Ih cutikah an vun to khawm ih Haulianthang cun taw von thawh. Sal ih kan kaihmi pawl le Kamhau khualalpa le a fapa pahnih hi ziangtin kan tuah ding? An zate hin kan that ṭheh ding maw, maw ziangtin ha kan tuah ding? Nan ruahdan von sawr khawm hnik uh law, tiah thu a von thok. Ih a tlang upa lak ih mi hrekkhat cun, mi hrekkhat cu an fapa ralram ih va thi tla an si hai. Culen mi hrekkhat cu an fapa an rak thahsakmi pacang hrekkhat khal an um ve. Ih cutikah sal ih kan kaihmi le Kamhau khualalpa le a fapa pahnih hi kan that thluh ding an zatein, tiah an ti. Asinain mi tam sawn cun cuti si loin hiang pawl kan that a va si khalle khon ziangso kan hrangah ṭhathnemnak a um cuang? Ih cuih ruangah hi pawl parah hin thusau zet ruat ih thu kan ṭhen ca ding hi a ṭul zet a si, an ti. Cuticun an thu cu a hmuh aw lo. Tawkfang thu an rel hnu cun Haulianthang khal cu a hung ding suak ih hitihin a ti: Minung kan nunnak hi sui le ngun khal ih thleng theih le lei theih a si lo. Sum le saw thawi thleng le lei khal a theih lo. Ih cuti vek thotho in ṭilva thawi thleng theih thil khal a si lo. Minung kan nunnak hi a sunglawi zetmi a si. Cuih ruangah hi pawl hi kan hnenah thukhamnak an tuah thei ding tla a si ahcun himdam te ih an khua le ram, an nupi an fanau le an nu le an pai hnen ih an kir sal ding hi kei nan khualal Haulianthang, nanmai bomnak le nanmai thuruahnak ṭha ṭha in pek ih ruang tuihsun ni tiang ih khualal rak ṭuan theitu hin ka ruahdan cu cutin a si, a von ti tikah an zate cun an ngui ṭhep ṭhep. Tawkfang hnu cun mi hrekkhat in, Lalpa, na thuṭhen dan, na thuruahnak kha kei ṭha ka ti zet, ka lung a kim, a ron ti tikah cuticun pakhat hnu pakhat an zate cun an lungkim thu cu an rel. Hi caan ah hin Kamhau khualalpa le Kamhau khua ih mipa an kaihmi pawl hin thaisun a thlen cun an tualsum rawn ah hin sia le caw bangin si khaw, feizum thawn maw, namsau thawn maw, in that thluh ding hai si khaw, ti ih an ruah tikah hrekkhat tla cu sup aw thei lo ih ṭap ik ik rero tla an um ve. Ih cuti vek thotho in hrekkhat pawl cu thinheng zet ih rak um tawk, rak hrosa aw kung ko tawk khal cu an um ve thotho. Ih cuticun cuih zan cu khuathim zet cun a ron tuam vivo ih zanlai fang khalah Tibual khua ahcun ṭap thawm theih ding a um phahphah. Ih cuti vekin khuahar a ummi tete, siat tongmi tete tla cu an pankhawm aw vialvo ih an khua inn hnen pawl ih an bang thei lonak le an dawt em emnak thil pakhat a simi cu himi zan khalah hin fiang zet in a lang. Siat tong an um tikah mai innsung hlum ah zohman an um lo. Ih cu lawng hman va si loin mai innsung hlum ih a umtu sungkua run run in an pan aw khawm ih cuticun siat tong inn ah an um khawm ṭheu. Ih cuti vekin Tibual khua hi siat ton thuhla ah siseh, ei le bar thuhla ih harsatnak an ton caan khalah duhdawt aw thiam zette an si. Hitivek khua an si ruangah hin Tibual khua hi inn khal hi an karh vivo, an khua khalah a kau vivo. Cu lawng va si loin an khualal Hau Lian Thang khal hi tuihlan hnakin a thinlung a lungput dan a rem aw vivo. Thinheng lai caan ih thuṭhen catnak ih ṭihnung um dan le sum le saw, sui le ngun, khuang le dar duh ih ruangih mi ziang rel lo, mi khua va do le mi nunnak va laksak hin ti caan a neih lo zia, a ṭhathnem lo zia pawl hi Hau Lian Thang khal hin a hmusuak vivo. Hi thil a hmuhsuah ih ruangah hin tuiṭum Kamhau khua le Kamhau khualalpa le a fapa pahnih par ih a thuṭhen cahnak khal hi hitivek ih thu a ṭhen cahnak khal a si. Ih cuticun cuih zan cu an hmang hai. Vang ar a khuan hnu tawk fang khua a vang ṭianṭo maw ti cun tlangaupa le a tlangaupa hrekkhat pawl tla cu Hau Lian Thang ih inn ah cun an pungkhawm cupco hai. Cuih caan ah tlangaupa ih hnenah cun Hau Lian Thang cun khuasung vengkil kawmte tiangin na va feh ding. Ih cutikah a suak khawm thei thei ka tualsum rawn ah hin ra suak hai seh. Tuihni ah hin ka khuapi pawl hnenah hin thurel dingmi ka nei a si, tiah a ti hnuah tlangaupa khal cu vaivoih hnak ih zamrang cun biling balang a tlan ih cuticun an khua sak le thlang tlaklam siseh a thleng kim thluh. Tawkfang hnu cun Hau Lian Thang ih tualsum rawn ah cun a ciap a lap in a tar a ṭawt in Tibual khualal Hau Lian Thang ih tualsum rawn ah cun an ra suak khawm hai. Hi caan ah hin an keihmi Kamhau khua pawl tla cu an khualalpa le a fapa pahnih thawn tla an rak suah ve. Ih cutikah Hau Lian Thang cun a ban a hon phar ih hitihin a ti, "Kan khua a thup a thiarte ih in rak dotu le kan khuami nunnak tiang hman a rak latu Kamhau khua pawl, an khualalpa le a fapa pahnih rori hman hi an nunnak laksak in an lu la sehla," ti hi kei khal hin ka saduhthahmi a si. Asinain ka khua le ka ti pawl ṭha tein von ruat hnik uh. Minung nunnak hi ziangtluk in a sunglawi. Ih cuvekin tuiṭum kan khua ihsi minung 10 in lu an hloh. Ziangtluk in kan tuarna sumsaw ziangvek nei khal sehla, hi nunnak hi kan ngah sal theimi a si hrimhrim lo. Cuih ruangah hi sal kan keihmi pawl hi keimah le ka tlang upa pawl thu ṭha te kan ruah hnuah an zate in an khualam ah kan thlah kir sal ding, ti a von ti tikah cun an khua ih pacang hrekkhat pawl tla cu lungkim lo vek tla cun an hon au zuak zo hai. An thawm a ring zik zuak zo thlang ti cun Hau Lian Thang cun a kut a hon phar sal lala ih hitihin a ti bet. Tuihni ah hin hi pawl nunnak kan zuah ih ruangah hin kan hmailam caan ah buainak, harsatnak, do awknak a thleng nawn lo ding. Cuih ruangah thinnuam zetin um uh. Tuihlan ah a ral vek ih a rak um ṭheu pawl kha tuihni ihsi in sungkhat rualpi ṭha ah kan cang ding tinak a si sawn, a von ti tikah an ruat, an ruat ih mi hrekkhat cun si ngai an ti. Mi hrekkhat cu an lung a kim thei ngaingai hrih cuang lo. Ziangahtile hi an keihmi pawl hi pakhat khal hrelh lo ih thah thluh an duh. Khatlam zawng ahcun hitivek lungput a neitu pawl khal hi an mawh cuang lo. An fapa maw, an u maw, an ṭapa maw, tuiṭum an do awknak ah hin an thi ve. Ih cutikah Hau Lian Thang cun Kamhau khualalpa cu a kut ṭemnak kha rak phoih uhla, hi zaute ah hin hong so seh, tiah a ti. Ih cutikah Kamhau khualalpa cu a mang a bang zet. Tuihni hi ka thih ni ding a si. Ka tikcu caan ka can. Kamhau khualal ka rak ṭuan ih zu le sa ka duh tawk ka in ka ei. Nupi ti a si len nupi lawng hman si lo, hmei tla pahnih pathum ka rak nei. Khai ka tikcu caan pawl hmuahhmuah kha tuihni maw a cem ding ti ih mizan lam khal ih itthat thei lo ih mitthli le canghnap thawi a rak umtu Kamhau khualalpa cu lungawi zet cun Hau Lian Thang ih hnenlam cu a pan. Ih cutikah Hau Lian Thang cun hitin a ti, "Na tuahmi le tuihlan ih na khua le ti ih thu na rak ṭhen dan pawl ṭha tein von ruat kir sal aw. Mi hrekkhat in ral do thei minung kan neih tam ih ruangah kan hnak ih khuate parah kan duh duh in kan hriam kan lek. A an sum le pai, an nupi fanau, an ṭilva tiangin kan lonsak ṭheu. Hi vek thil hin lungawinak a lo thlen maw? Thu ṭha tein van ruat sal hnik," a ti. I cutikah Kamhau khualalpa cu a ṭap sur ṭiaiṭiai. Hau Lian Thang cun hitin a ti, "Kei le ka khuami pawl hin nan parah zaangfah duhdawt lainatnak kan nei a si. Cui ruangah tu i kan lo keihmi minung 45 hi nan zatein himdam tein nan khua nan thleng sal ding. Asinain ka hnenah thu na kam a ṭul. Tibual khualam pan hrimhrim hin nan hriam nan lek nawn lo ding. Nan ke khar nan kar nawn lo ding. Cuti i thu i kam thei ding lawngte cu ka lo dil duh," tiah a von ti. I cutikah Kamhau khualalpa khal cu sup aw thei nawn lo cun Tibual khualalpa Hau Lian Thang i hmaiah cun a khuk a bil i hitihin a ti, "Kei ka khua le ka ti ah hiti vekin na khuami pawl le nangmah hi lo kai sisehla, tuini ni eng hman hi nan hmu nawn lo ding. Asinain kei le ka fapa pahnih siseh, ka khua i ka rinsan zetmi le ka ṭhumawknak, ka micak le mi ralṭha ka neihmi pawl hmuahhmuah cu tuini ah hin sal i in keihnak sung ihsin kan zalen theinak ding thu in sim hi a va lungawi um tete so," a ti hnuah hitihin a sim bet. "Ka khuami pawl siseh, keimah le ka tesinfa vivo khal siseh, hi Tibual khualam le nan hrin nan hnam khuadang khal va sisehla, anmah do zawng le anmah thawi rem aw lo zawngin ke kan kar in thu kan ṭhen nawn lo ding. Cu lawng va si loin hi ka khua, Kamhau khua hin nan hnenah siah kan pe thlang ding a si," tiah a ti. I cuti a ti thluh le vete cun Hau Lian Thang khal cun Kamhau lalpa cu a liang khatlam khatlam cun a von dom i a dinter. I cutikah Hau Lian Thang khal cun Kamhau khualalpa tla cu tlangnel zet cun a kuah. I cutikah Tibual khua pawl cu lungawi zetin an kutza an beng. I cule vetein Kamhau mipa an keihmi pawl tla cu lungawi zetin an rak hawhaw ve ciamco. I cuih si cun Hau Lian Thang cun hitin a ti, "Nan keihmi le nan ṭemṭawnnak pawl hmuahhmuah kha phoihsak thluh uh. Tu ihsin sal an si nawn lo. Tuini ihsin rualpi ṭha u le nau ah kan cang a si. Ziangahtile in thlahtu kan nu le kan pa, kan pi le kan pu an zoh a si a si len thlahtu hmunkhat kan si i ruangah tuini hi kan nu le kan pa, kan pi le kan pu pawl khan ron hmu kir ve hai sehla ziangtlukin so an lung a awi ding," tiah a sim bet. Cuticun Kamhau khua pawl an ṭawnṭemnak pawl tla cu an phoihsak i cuticun lungawi zetin an um. Cu lawng va si loin Hau Lian Thang cun hitihin a ti, "Ka khuami lak ihsin minung 10 in an lu an hloh. Hi lu an hlohnak san hi kan khua ruangah a si. Kan khua hrang i an pumpek awknak a si ruangah anmah upatnak hrangah tuini ah hin ruai sunglawi zet kan tuahsak ding. Cu lawng si loin hi Kamhau khualalpa le a fapa pahnih siseh, a khuami pawl siseh, anmah thlahnak ah tu ihsi thawk in ruai timtuahnak kan nei ding," a von ti tikah an lung a awi ngaingai. Hrekkhat tla cu an khualalpa i sia va kai ding tla cun an pok lo li. Hrekkhat in vok that dingin khuathlang lamah an feh i cuticun tawkfang a si hnu tla cun thil ṭul tete tla cu an zem aw dar i cuticun cuvek thotho in Kamhau khua sal i an keihmi hrekkhat pawl tla cu khuasungmi vek tla cun caw an thahnak ah siseh, vok an thahnak ah siseh an rak tel ve. Cuticun tlangnel aw zetin an um. Mi hrekkhat cu ṭong an thei awk lo i ruangah bia aw thei hnai lo, kut hawi le tihua hawi rak bia aw tawk khal cu an um thotho. Cuticun hi ni ah hin Tibual khua ah hin ninghan riahsiatnak a um vekin lungawi zet i tuihlan i lutan bantan huam i a rak do aw ṭheu, a rak ral aw ṭheu pawl kha rualpi ṭha i an can ni a si ve lala fawn. I cuticun tawkfang a si hnu cun sunlai hrawng ah cun rawl ei cu an man. I cutikah Hau Lian Thang khal cun a kiangah Kamhau lalpa tla cu a toter i cuticun zuthlum thaw ṭha bik cu an pahnih cun an khawn tlang kerh ko. Mi hrekkhat in lungawinak khuate hla tla cu an rak sam ve rero. Cuticun tawkfang a si hnu cun an fatu pawl tla cun ruai an von tim tuah ih inn tin ihsin buh tla cu an hon keng hai. Cuticun hnah cang hnah le hnah dang tete an phahmi ah tla cun an von sungkhawm ih cuticun cawsa, sesa siseh, voksa siseh, sasem kuttum tiattiat tla cu a lai ah tla cun vun hnethnet in an von sung ih an suannak hang tla cu rawdawng in siseh, a si lo len thingthawi salhmi cawhtolh tum zetzet ah tla cun an ret ih cuticun um a hai thaw tla cun an ṭhuah. Ih cuticun Tibual khua le Kamhau khua mi hrekkhat pawl cun sunglawi zetin remawknak ruai cu an kil tlang. Rawl ei an von khop tawkfang a si hnu cun Tibual khualalpa Hau Lian Thang cun Mangkhai ih a rak hman ṭheumi meithal zunphir cu Kamhau khualalpa hnenah cun a pe. Asinain Kamhau khualalpa cun a la duh lo. Ziangahtile hi meithal hi ka khua ah zunphir pakhat lawng kan neihmi a si nain ka nunnak hman in zuahtu nangmah rori in hi meithal hi na khawl a ṭul, tiah a pe kir sal. Ih cutikah Lai meithal zun hnih te tal cu nan tlun tengteng a ṭul. Nan fehnak, nan tlunnak lamlak ah sapi siseh, a si lo len harsatnak phunphun tla nan tong thei. Cuih ruangah hi zunphir hi in peknak parah ka lung a awi. Asinain nang khal in na lungawi ve lanternak ah hi Lai meithal zun hnih te tal hi cu nan tlun a ṭul a si, tiah a ral hnen ihsi an lonsakmi meithal zun hnih tla cu an pe. Cu lawng va si loin lamlak ih an ei ding tete tla an timtuahsak ṭheh hnuah Kamhau khua pawl, an khualalpa le a fapa pahnih tla cu lungawi zetin an lungawi ruangih an biang ih mitthli rong lawng kiah ko tla cu pacang hrekkhat tla cun hnaphnuk phah tla cun an hnul ih cuticun an sunmang le an mang hman ih an ruah ban lomi lungawinak, lungawinak ngaingai cu an parah a thleng. Cuticun an khualam pan ding cun Tibual khua cu an suahsan miarmo ta. Tikcu caan a hung her liam ih cutivek thotho in Tibual khua cun lo lamah thinlung hnangam zet le nuam ti zet cun mai lo lam ih hna ṭul ṭul an ṭuan hai. Ih cutivek thotho in rual le pi hrekkhat tuikum cu kan tlak aw ding ti ih lungawi zette ih fala lennak inn ih thunuam rak rel tawk khal an um ve ringring ṭheu. Hi lai caan ih an thunuam rel tam bik cu tuikum teh buh ziangtivek nan tuh tum, vainim teh ziangzat hrawng nan tuh tum ti vek le tuikum teh zo thawn saw nan tlak awk ding ti vek. Cutivek tete cu fala le tlangval khal ih an rel tam bikmi a si. Lo lam cahmang khawh tla an ṭheh ih thlaici thlak, thlaici thlak a cu rero thlang ti cun Than Ceu Lal te rual vahli te tla cu an pahnih te cun an tong aw khawm ih an phur ngaingai. A hmaisa bik ah Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng te lo ahcun an feh ih cuticun an thei tawk in buh tla cu an tuh. Buh an tuh ih cu lawng va si loin ei le in ding tete, hanghnah hangrah tete tla cu mi hrekkhat in a laklak ah an rak tuh phah ve vivo. Cutivekin an rual vahli te cu nitinte lo lam ahcun an liam ve ringring ṭheu. Duhdawt aw zet, ziang thuhla hman rel lo hai khal sehla, an mitmeng pakhat le pakhat a ton awk caan ah kaa ih simsuah a theih lomi, thinlung ih a theihthiammi duhdawtnak an sim aw tel ṭheu. Hi ruangah hin sun nisa kheng leng lakah thlaici thlak in sun vute bung ṭheu hai khal sehla, Than Ceu Lal te rual vahli hin bang khal an thei lo. Sun lamah hna an ṭuan khawm lawng hman si loin zan lam khalah an rual vahli te hin an tong aw khawm aw ṭheu. Ih cutivekin tikcu caan an hmang. Zan thlapi a en caan ah tla cun kop khat inn lengah an to ih kop khat inn sungah. Cutite cun Than Ceu Lal te rual vahli hin an fala tlangval lai tikcu le caan hi nuam zetin an hmang. Nikhat cu Mang Sin Thluai te lo ah an feh. Himi ni ah hin Mang Sin Thluai nu hin ziang a va si khal le khon, tuini cu ka lo thlun ding ih nan suncaw vek tla ka rak lo suansak ding, tiah a ti. Mang Sin Thluai nu khal cun a thlun. Tawkfang hna an van ṭuan, an bungkhawm thluh hnu tawkfang cun Mang Sin Thluai nu cu thlam lam ah a feh i, cuticun an thlam zaute ihsi cun a fanu le a rualpi pathum lo lak i hna an ṭuan tete cu lungleng zet cun a thlir. A falat lai a rak ton ve zomi thil a fanu in a hon tong ve hi a fanu Mang Sin Thluai hi ziang tlukin a lungawi ding ti a ruah tikah a nu cu a lungawi le a lungzur mitthli tla cu a hnul rero phah. Mang Sin Thluai i nuhmei fa a si cu vekin hni le puan siseh, ṭhi le thil ziang tinkim ah mi neih vek nei thei lo a si. Asinain Mang Sin Thluai lungput thiang zetmi te hi mi khal in an nei ve ce lo ti hi a nu hin fiang zetin a thei. A ni thumnak an feh ni ahcun Mang Sin Thluai khal cun an suncaw tihang ding te tla cu thlam lamah a rak suang kerh ko. I cuticun suncaw ei cut cun an rualvah li te cun suncaw an ei. Suncaw an ei phah ah an capo a thul. I cuti vek te tein thunuam an rel ṭheu. Caan a her liam vivo i Tibual khua khal cun thlaici thlak an ṭheh fingfing thlang hai. I cu vek thotho in Hau Lian Thang i fanu Ngun Sui khal khati i khua a ra tlun kir sal hnu, a hong dam cak ngah maw ti hnu cun an khuamipi pawl an mang a bang zet. Ziangahtile tuihlan vek a si nawn lo. Tuihlan i a len dah lonak ah a leng. Tuihlan i a biak dah lomi pawl a bia. Nuhmei, pahmei le hnaṭuan bawm ṭul tete pawl tla hnaṭuan a bawm. Ei le in ding an neih caan ah mi harsa deuh tete hnenah a seu ve i cuti vek i an khualalpa Hau Lian Thang i fanu Ngun Sui rori nun a vung thleng danglam aw thei cu Tibual khua pawl i awloksong zetmi thil khal a si. Ziangahtile minung hin harsatnak kan van ton ngaingai lawngah hin kan fim tuk dih ṭheu. Kan nu le kan pa, kan u le kan nau in in sim caan khalah kan thei men a thlun ngaingai ding hi kan tlin lo. Asinain Ngun Sui nun ah hin a takin a lang suakmi cu harsatnak kan ton tikah kan ton tehmi le kanmah i kan khitmi rori ihsin kan thinlung, kan ruahnak pawl hi a thleng aw in a tuah ṭha aw ṭheu. Tikcu le caan a her liam vivo vekin Tibual khualalpa Hau Lian Thang khal cun a fapa nauta bik Ral Tin Thang i nupi ding tuihlan i veikhat an rak len dah zomi cu va leng leh ding cun a fapa Ral Tin Thang khal cu a sim. Ral Tin Thang in tuihlan i a rak len dahmi le a nupi ding i a rak beiseimi, a rak duhdawt em emmi Sui Tlem hi Lairal khua, Mualṭhuam khua ah an um. Mualṭhuam khua hi Tibual khua ihsin ni thum feh hrawng a si. Mipa cakvak deuh hrangah cun ni hnih le thaithawh dawinak hrawng a si. Mualṭhuam khua hi inn 150 kiangkap hrawng an si i, Mualṭhuam khua hi khua pakhat a si vekin mi ralṭha zet le mi cak zet Tawkvung khal an nei ve. Tawkvung hi amah tawk i mi cak le mi ralṭha ngaingai a si. An khua le a kiangkap ahcun amah thei lotu an um lo ti sehla a sual zik lo. I cuti vek thotho in Mualṭhuam khua i an khualalpa Khuang Hnin khal hi mi ṭha ngaingai le mi tihuah hi a si. Asinain tawk a ti cin ah hi cun a thu hi zohman i el theih a si ve lo thung. Tibual khualalpa Hau Lian Thang cun a fapa Ral Tin Thang hnenah cun, tuihlan i an rak len dah zomi Sui Tlem cu va leng dingin le ziangtivek saw a dinhmun, ziangvek ciah saw a si ti le a nu le a pa tla in i rem an ti a si le khon puanbih i anmah pahnih tla tong aw dingin a pa cun a fapa Ral Tin Thang hnenah cun a ti. I cutikah Hau Lian Thang cun a fapa hnenah cun, "Nangmah in rem le ṭha na ti vekin na fehpi ding cu nangmah in sawm in hril ko aw," tiah a ti. Ral Tin Thang khal cun a pa in cuti vek i a duhdawt zetmi Sui Tlem hnen lam i va tlawng dingin le amai dinhmun va thei fiang ding i cuti vek i a pa in siang zet i a thlah cu a lungawi ngaingai. Hi cu le veten Ral Tin Thang cu zamrang zet in a tho lohli i Than Ceu Lal te inn ah tla cun a feh. Hi cu vek thotho in ral a rak donak i anmah hohatu pa Vombong khal cu a leng ve. Hi cu lawng si loin Than Ceu Lal i rualpa Sui Tawng khal cu a sawm ve i Cuih sin midang pakhat khal a sawm. An zate cu mi panga an si. An cangvai dan ding le an umtu dan ding anmah hruai ih hohatu dingah cun anmah lak ih upa bik Vombong hnenah cun ṭuanvo a pe. Ni cutikah Vombong cun hitihin a ti, "Kan fehnak ding khua hi ni hnih le thaithawh dawinak hrawng, ni hnih le sunhlan feh hrawng a si ih ruangah kan feh ding tikcu le caan felfai tein kan rel ding. Cu lawng si loin kan feh tikah ziangmi kan tuah ding timi kha hi hmun ihsin ṭuanvo felfai tein ka lo pe ta ding," a ti. Ih cutikah a fehtu ding minung panga cu an tong aw khawm aw ih anmah hruaitu Vombong cun hitin a ti, "Kan va thlen tikah an khualalpa inn ah kei ka thleng ding. Ih cuih sin nannih pali hi hmun dangah nan thleng ding. An khualalpa inn kan va thlen tikah a hmaisa bik ah an khualalpa ih fanu, Mualṭhuam lalpa ih fanu Suitlem hi Than Ceu Lal nang Suitlem zing a tho ih a dai lennak ah a thupten na thlun ding. A dai leng ding ih a dai len ṭheh le ve tein a ek ṭha ten na zoh ding. A ek a ṭha maw, ih cuih sin a ek tum te a tum maw ti vek. Cule khawn zoh men loin funghreu in nan thai pherh ding ih cuih sin ziangha a pumlam hnaṭuan dan a ṭha maw ti vek tla na zoh ding. Cu lawng si loin a dai lennak hmai ih a zunzit mi tla ṭha ten na zoh ding. Felfai tein fiang zetin na zoh ding, tiah a ti. Ih cutikah Than Ceu Lal rualpa Suitawng tla cu a rak hni thut thi, ziangahtile tlangval pumpa ih cumi fala pakhat ek a va zoh men hman si lo, va thai pherh ding te cu aw, a ti. Cuticun an zate cun an hni vualvo. Cuti vek thotho in a pahnihnak a sangtu ahcun Suitawng nang Suitlem thing phurh ih a suah le ve tein a thupten na thlun ding. Asinain ralrin zet cu a ṭul ding. Kan zoh thup ti a theih pang ahcun kan nunnak tiang hman kan hlo aw thei. Cuih ruangah theih lo ding tein na thlun ding. A thing phurhnak ah na thlun ding ih thing a hlam dan, hreitlung a hawi dan siseh, a thingtan a can aw aw maw, a thingtan a tia aw aw maw, ih cuih sin thil a phurh tikah a hnam hrisih dan le a feh dan, a umtu dan felfai te ih theih na tum ding. Namtong a hman tikah a nam hawi dan ihsin thok felfai tein na zoh ding, tiah a ti. Ih cuih sin an rualpa pakhat hnenah cun hitin a ti, "Nang ti a khai tikah na thlun ding. Ti a khai tikah ziang ti vekin ti a la, tidai a suak maw, asilole tithawl in ti a von suak maw, ziang ti vekin saw ti a khai timi felfai tein na rak zoh ve ding," tiah a ti. Ih cuih sin Vombong cun, "Kei an khualalpa inn ih thleng ding ka si ih ruangah Suitlem hin pat tham a thiam maw? Cuih sin rawlbel a toh tikah a rawlbel toh te a lei maw, a pengpang maw ti vek. Meisa a muah tikah ziang ti vekin a cangvai. Rawl a suan lai ah teh ṭha tein a kil maw, a duhduh hna a ṭuansan men saw ti vek. A cangvai a umtu dan felfai tein ka rak zoh ve ding," tiah a ti. Ih cuih sin an thupi funtu bik Haulianthang ih fapa Raltinthang hnen khalah cun Vombong cun hitin a ti, "Nang a pa ih hnenah ṭha tein kan dil ding ih a remcang a si le nan pahnih tein nan tong aw ding. Ih cutikah Suitlem khal taklawng in a um ding ih nang khal taklawng in na um ding. Nan pahnih tein puanzar phenah nan um ding ih nan duhduhnak nan zohsak aw ding. Ih cutikah na zoh dingmi cu a kutzung na zoh ding. Ih cuih sin a ke ṭha tein na zoh ding. Ih cu lawng va si loin a nauṭam hnem te a tia aw aw maw ti vek tiang in felfai tein na zoh ding. A taksa ah a kim lonak maw, asilole hminsinnak ziangziang si maw, taksa hleifuan thil pengpang a um maw timi kha felfai tein na zoh ding. Ziangahtile na neih hlan ih felfai te na zoh theinak tikcu caan ah hin na thin diriam ko in felfai tein na zoh ding. A dang pawl kha cu nangmah na tu siseh, tui ka lo cahmi pawl mi hmuahhmuah hi felfai tein na zoh ding. I cu lawng va si loin a hna te khatlam khatlam a bang aw maw, a tiah aw maw ti vek tla felfai tein na zoh tengteng ding. Tuiṭum khual kan tlawng ding hi a lakin kan kir sal hrimhrim lo ding. Ziangahtile kan hmailam caan ah Tibual khualal a hong si ding, mi ih nautatnak, mi ih cuti khati ti tongtu a si lo theinak dingah a taksa a pianken dan ihsin thok a cangvei dan, a hnaṭuan dan ziang tinkim felfai te kan zoh tengteng a ṭul a si, tiah Vambong cun a fehpi ding minung pali hnenah cun ṭha tein a sim. Tuiṭum an khual tlawng ding hi Vambong in a hoha ding ih ruangah le a hruai ding ih ruangah an phur in an tha a tho ngaingai. Asinain pakhat an ruahmi cu hitivek ih khuakhat le khuakhat an tlawn awk caan ah hin a caan caan ah cun buan awknak tivek a si lo le khuan a caan ah tla cun tlenglan tivek ih zuam awknak maw, thirhlum den maw, a si lo le khuan thil dangdang tete ih mikhual tlangval le khuasung tlangval zuam awknak tivek tla hi a rak um phah ṭheu. Asinain an lakah Than Ceu Lal a tel ding ih ruangah hin an zatein ziangtivek zuam awknak a ra thleng a va si khal le khuan kan neh tengteng ding ti cu an zum. Cuticun anmah hruaitu ding Vambong cun tuini le thaisun hi timtuahnak ah kan hmang ding. Nan hriamnam ṭha tein nan zohfel ding, nan meithal khal ṭha tein nan timtuah ding. Zian khal, cerek khal a tam thei lamin nan keng ding. Ziangahtile kan fehnak ding hi Lairal tlang a si ih ruangah ziang si maw pang tong thei tla kan si. Cuih ruangah Mualṭhuam khua hi ral a nei maw nei lo ti tla felfai tein kan thei lo. Ih cu lawng va si loin kan theih ringring dingmi cu khuadang kan feh tikah mi huat zawng, mi thin tina theitu ding ṭongkam ther, ṭongkam hngiarte tivek si maw, ṭong suak lo dingin tu ihsi in thu tampi nan ruah cia a ṭul. Kan ṭongkam pakhatte ruangah kan panga hin nungdam in kan khua kan thleng sal lo pang thei. Cuih ruangah kan thei dah lomi, kan thlen dah lonak hmun kan feh ding. Cuih ruangah nan timtuahnak ah nan thinlung siseh, nan hriamnam siseh, ziang tinkim felfai te timtuahnak nan neih a ṭul a si, tiah an pali cun thu a cah ih cuticun annih khal cu mai inn lam fingfing cu an pan. Khatikhan Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai thuanthu a ṭhen kuanak cu rak cem.